Kamawulile kano kakhutabulakho ne mandalitsa kali khukongo niye wabuya ebulafu yo khubona nga olifuna mubwitsula ari wachendekho etayi namawanga. Ela likhuwa lyesi khwama khuba nga khufuna shibolekhana shiri, yama khubawo umukhana mutwela etayi namawanga khuroko oyo wama khuba nga arera umusololi wewe namwe omusetsa esi alanga ari boyfriend khunyalisa khucheniyakho mubasali nibamukhwasi bosi nga babusane basenje katakho nibakhotsa noma balebe Khunyalisa khubona nga babona khumusoleli yuno, oba anyala waba ni bufunisi bulinda omukhana wawe bulayi. Wabula ndi basali nga bama khupa khumusoleli yuno tsimoni busa tsiri, Umusoleli ali ni kamarasita kewe kwegamba nga wamulolele kholoma ori ali mumubolo okwa luno ari ano. Aribwo bubi buli wa. Laini mumurwe, wabuwa kamarasita, walekha kamasirubu kaitsia paka mukuru, ate songa bisika ebi wakhalakakho bulaini bubili bubili ino ni neno, ate neshindu eshindi imbale nga wachilolelekho wakwara tsichaini mumilo imbale elebela ano wachikubulaka khumasikhamo kwegamba nga achendela mulembe kwa swaga ngenganikho ye basoli neli bano nga bama khumupakho tsimoni bama khurina bakhalawo busa khubuta emimba endayi nyene bakwe khu Justin noma omukhana omwene orerere omusoleli yuno nomusoleli wakho bamulibule shibokho bamurebe bari basetse ebulafu yo baweleyo nekhendebe Umwana nga wasimile omundu we, eliwo buwangafu bwosi bu. Yes, mba buwangafu ta. Yesitsa nakanisa omwana wewe shifura khuba shilayi khekubone manda alitsa kali khukongesa ali ebulafu inamawanga khuroka aloma ari. Wasimbuye. Kamazima kamene balebe Sakaya mahuwa sina. Ate balilwana niyo bafura khusudiya. Yes. Serenuka nyowo sile papa kengubone. Wanji papa. Ishi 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 Kama sina kona anu taliani kama sina muka. Kama kama sina kasi bananga ba bena. Leka Benaya. Leka leka nekubone shitu ni papa. kamende. No no no. Baba no, no, nalelo no, no. tsino Sina papa. Yeah, kweli kweli. Baba Sila sila sila. Isese nga niye benaya uwe mungo muno sila sala bana basi. Na sala batsowa yesi. Nepaka nini kubona nge manya musetsa shine sati okhwalika. Kuba nge ngano mwana wanza milando namule kuli Bale, ni musile. Umwana ko Wa, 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 bakupa batanya tanya mumu. Murambula basana. Bamwikisa kulya kama irunji. Umwana wolya kama irunji undero musetsa olya mairunji. Papa kubone. Imbali mwoshe buno. Shi bayaya. Umwana embali mwoshe buno abwele embali mushikukumu wabwe kumusipi wanyola nga basali bashota. Manyora omusali murafu. Bayaya papa. Kukunya nikupanini. Leka no mzee. Hamupata leo bakasita Shina shiri kufura kutabula mzee papa. Yes, ndiyo papa. Shina shiri kufura kutabula mzee benaya. Nimutulakho bitsiye khuluwande lwo musetsa. Khokholiwa. Nyanya mwitseni bo musetsa. Yes. Nyanya betseni omusana. Yes. Weba kulanga bana. Basino bananga bari mambaleo Mambaleo. mambaleo kuremo mubyositsana sekhubanga byositsana ibindu bino mayishilakho khubone mayishilakho nukalamo Papa ne waboneka we buvunanyizibwa. Yes. Bona wakunyire ikoti bulayi. Yes, yes. Nesi mwitsireni naye mahuwa. ari umwana yuno mawe atswele bulaya kale umwana yuno atse lutwela kale Bari kha boyfriend khakubula kamoni. Akwara chiminyololo ngembwa. umwana yuno Nisho shonyene shakhasile basali khulekhula jasatse bubu. Umwana nakhumuloma endanderera omusetsa omugaga ta shona Justin nakhuloma etsonyimile basetsa bagaga Mayi, no, ahe. bebulayi Oh, mayi. sirasira ndikhukanikho omwana Justin wange Fesi khuli balilwana kumayi wandikhalilile hengubolele Yes. ise omwana yuno akhumurumala khetsonerera omusetsa omugaga ta nutsoyime oba omutambi newabula okhanerera esesi makanikayo bone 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 bale Mayi ngakanikile buwanga busina buliwo. Balebe. Buwanga busina buliwo. wakukula likamolu umwana omusyana akukula molu Niko- ono wakholele shipili mumolu ngembitsi Mayi, mayi. Wanji mwana Buwanga busina buliwo yukukubula molu. Buwanga busina, buwanga busina. Papa hengurebe shino kweli kamazima kamene yanga bewewe bakhurerera yuno niyo omusetsa esi bakhurereye mungomu womukhana wewowo unyala wamuwa omukhana wo kweli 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 Justin usutile mbitsi yunderere mungo Umanyora mayi wakhalayi. abashinane wakubula mubasa wabakubula kamolabe kamutsina basawu mwepini Mayi ari weshikhukhutsinda niye kama khukubula elyo. wamulolelele wabesa omwana wowo anyala wabesa omwana Mayi, Oh, mayi. Ne niko kumulembe. Mayi. Mayi. Niko kumulembe Oh, kweli mayi. kaba. Mayi, bona nabalebe kengeri kako. Bakhana nga mukhurerera basetsa Ise ndi balilwana ano. Yes. bari mwitsililisi Bana balebe se napilisa bakhasi Nenga bashasi. Justin waswazile Nani baba. tsimbera nga tsifana tsili balebe mumukhana Justin bekana nga waswazile wasimile baba. omundu wewe. Balebe khumulekela echance we wewe mayi mayi woli mayi mayi Yes, hembulo yes, olumukhasi mayi. mayi oli omukhasi ukhakanikha busa oryo ta khulwe khubanga oli khukana khusindikhilisa Justin atse mubukhwale bufana buri khubanga Umwana wakali nomundu wewe cheranuka hembule cheranuka wakhukanisatsa kha family yefe shindu shilayi tawe wakhukanisatsa nari umukhana omwene nga wasimile bana ba mubi buliwo isakho mwana Somwana sakho wakhwalikhisakho mwana cheranuka Basa- khorori Abetsukhulu sebalebe khorori suta omukhana wowo uwamba owomusani Samwiri balebe sinakhola Samwiri shili. munamakhuwa Samwiri. nakukule khubakhana bewe khwakhuloba ta Samwiri. asira sira khupanika matekea bamukhwasi nabo balulumile bafukilisa omukoko khutsa mubukhwale bwesambo oyo ta senange imukhwasi Ali na buwangafusi. bamundekhamani ninaye sawa sitsi Samuel. Nakubole. Samuel. Mubuwiki. Wobulikho uli kamani nabiwe. Ndi Uli kamani. kamani kale. Uli ni kamani nabi. Uli ni kamani. Ukara. ari ulilisa khotsenza mbasa ye Samuel controlling. Samuel. Khwarekisirano bilyo, khwatekerano bilyo, khwakhola buli shindu balebise ni bindu byawe ukara khulemesa khu. Ukhwilanga shina. Khotsa hengubolele. Sasa khotsa omwana ano. Khotsa. Sebo. Wabone khotsa. Khotsa omwana. Inatuma omwana. Khotsa omwana. Wasala. Khotsa omwana. Khotsa Waje. wasala nutsa obukula omukhana wowo we umuwe omusetsa. We. Tsa omubukula muwe. We papa. Wanji papa. We wali mukhwasi. Sina shiwula umutabula. Papa. Benaya mzee. Senakanikile shisembayo. Eh. Washibone. Khulekisana bindu buli shindu buli shindu buli shindu buli shindu muliranga shina nyola muliranga buli shindu muliranga shina My nyola. word is final. My word is final. We papa. Eseke ngu Papa. we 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 Papa. mukwasi. khuwulilise papa Papa. Mukwasi Mzee Benaya. Sene Benaya, Mzee Benaya. Wanje. Bashino hafuchilisha omwana omukhana omwene. Wakhubolera mentufu. yes umukhana akhalewo Wanji. Na sasa khotsa tsibe nilitore nachikamo ibombe. Nabarera nandi bate. Mukwasi, mukwasi ukukhubatsa shina imambe buli shindu shesi urereyo mukokowo nga khwakanila bacheni byosi mbikhuwe yari nga namali Mzee, khukuwa wakhalala imale nabi. nkuwe ne transport utse ni bakhumama bano utse tsobawo omukhana mukhwasi ni ali khuwa mukhotsa ali khuwakila omukhana atse mubukhwale weniyo wasala mumukokowo omukhana esikhukaba weniyo wasala mumukokowo Ayaya. mukhakhakakho wamanya ta mukwasi watisotiwaya Baba Benaya. Wanji papa. Abandi kusaba khurera omukhana. Basi wewe Aukanileyo. unyala wabanga kuliya kuriruka newe niyo fura khusoma wakube ngufura chimyakha Shitufu. papa khengurebe bona oshele omusole unyaba myakha nga 27 omundu wewe. pape nga nengurebe pape ewe sile ndikukane pape ewe niye Mayi, mandalitsa kale kukongo Niye mayi. papa Ba- ba- mayi, chesise ndikureba mayi, cheshina iwe wonyala wahamba umukoko wakabila ino wamulanga ori mukhwasingano ta nasenyala ta ukanike nga babandu baliya unyala wawayo uyu mukhana wo wamulanga ori Umwana asimila omundu wewe. Papa abana nga basimanile. nga basimani Eh. we Justin Ndeka. Justin iwesi wachendela mumasomelo kamalayi kena khwila mutawuni abonyala wayimayo nga Justin bakhulangile chimilundi chenga matari kalandere imandalitsa kale kukongo Mzee, Mzee. wanji Justin Ikhalile. Icontrol. Wait. hekhulise jasinza mbasa yewe liri Mwikhalilikhakho. Balebe ne musila baliyo. Balebe. khekusile khwawulilisile jasaloma bali basangafu nomundu isi ubarerere ta. Nibo batsa khumukhwalikhakho. Nibo batsa khumukhwalikhakho. Hello? Simila omundu. Yes. Justin nakukunyaluye Musaliyo mba. Bale benyene botsa khwamilaka abana khudibila khulwanyi. Justin watsa wakhwalya khumusetsa. ari wilebe ori balilwana shiubambilakho Sese yuniyesi sesengana taito. Taito seniyesingana. Taito niyo nandu bayaya ni. Titus. Bamulanga Titus nenga kale Oh, sinanabya si baba Taito. anda. Sesengana Taito era mu bandu bositsana niyesinondele. Ukana Justin akana taito Me, I have loved Taito since I was in Form 6. I was at campus when I was in Tawe side Taito nenga kale atera huba mu Uganda Tawe atera huba e Bulaya. So ari So taito taito nga ne wamomulanga taito wamuka wamuka nawo shi. Nenga na boyfriend ibirisanga we bulaya. He cares for me. Sure. Wangana ate nga afayo. He respects me. That's all that the person Umanyisa that I shina want. hulo respect you. Amba shirifa like ansamo shirifa ng'omundu sakana ate nechindi shindi Yomwiwana wasijasi. Ne ne wakubula khumolu bona ingwara imbala ikulebela asi. Nobona omukhana naita, obona omukhana naita. That is an outside, you know, appearance of someone cannot determine somebody's heart. Shinyala shakhala khubonekha khwewe khukhalawo shina shili moyo kwewe tawe. Chenda khano wabona. Wanje mayi oba okhola oriena mayi hengubolele bwali mubukhwale obwo nanyola papa yini esi walonda wona wamulonda wamusima namanya ndi wakhwale papa yungela naye ali busa arwe nabawukhasisa khale khale wakhwale khale wasala ese Just ali kuprovinga point ye. isayini yomusetsa esingana Nanu nanu. taito myayila taito Wamukhalakho lelisina mulanga taito. Ambile asi. Don't joke. Ne taito mwene. Bale no no musani. Ibintu tekhulya namwe tawe. Bindu bane khulya ndishi Bintu tubirye. Jazz. Bano kulira kutunya wewe. Bale. Wewe Bali ukana wasala ninasoma Ah, leka. norebo bintu kubilie. Uli khureba ari bintu tubilya mulilwana busa. Awukaneko ni lera siti atuoyo taito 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 yuka Bale bekhulise Titus taito ni alomashi. Uganda. abiwulira munenga Umuchisile ndi. kale wabere nabibulaya Nakhunyanya shina. Ah. Yeah. Itsa ali khunyanya alya ni sikini. Bona imikhango oli kusupuringa. Imikhango oli kusupuringa. Terere. Terera. Ikhalilikho ahukanike. Ya sebo. Yo. Kuka wachinyala no wamwene ore. Kale no wachinyala. Eh. Umumasala umumasala yo, yo masala. Unazikunya Baba ikhalilika ikhalilika. Wekuka. Womanyile bakukhurera mungo muno kubanga omanyikhamo. Lwashina okhufana mumbele. Yo, first of all, I'm disappointed ingeri sibamambiremu ano bamukwasa twani papa twani mai. Taito. Banga, first of all, me, I love my wife, man. I love my girlfriend, man. Ya akumulanga ori wife kala ateke bashiukhwata. Yo, because I know, say Justin, Justin anjagala, segera. Kati nze mwana Terera kupapa nembo kare ni ngokana abantu bakhuluka. Kale okitegeera, sebano nga bakungasisa. Me, I love my girlfriend, man. Me came here, man. Shina ne shina ngotera musiba sitwela tama huwasi. Man, this is my swagger. This is my swagger. Me, I was in Canada. Swag. Oh, was in Canada, so I just Umusetsa nga nabe Canada. Canada mushirimba. Muli muna muli zimboni. Iyo iyo ndio ndidi ndio ndio. Comment ye lomashi.